Oho rawa ake te tini o Whangārei i te ata nei me te karere whakaohorere e rua ngā tūpāpaku kua kitea i te whare kotahi i te hapori o Riverside me te whakapae a ngā pirihimana he mea kohuru rāua. Kia mōhio ai tātou ki ngā taipitopito o te wā me whakawhiti atu tātou ki te taiwhanga karere o te reo tātake nei otirā ki a Rāniera Harrison. Rāniera. Scotty, Āe mārika, kua tau anō te kapua pōuri ki runga i a Whāngarei Te Renga Parāoa i te ata nei, ā, me te aha e rua ngā tūpāpaku kua kitea i te tūhoetanga o te pō. Ā, he wahine 32 tau te pakeke me tētahi tāne 52 ōna tau. Kua kitea te tokorua nei ki tētahi whare i te rori o Dundas kei ngā rekereke o te maunga o Parihaka, ā, i Whāngārei. E mea ana ngā pirihimana i te mōhio kē rāua ki a rāua anō, engari kāre rātou mō te kī ake he aha pū te hononga i waenga i a rāua. Ka mutu e haere tonu ana ngā whakatewhatewhanga o te wāhi i mate mai rā te tokorua nei i tēnei wā tonu. He aha atu tā ngā pirihimana ki a tātou e hoa? E hoa, nā te mea kei te ririki tonu tēnei tirotirohanga a ngā pirihimana, kāore anō rātou kia whakaputa ōkawa mai i te nui me te roa o ngā kōrero mō te take nei. Heoi, kua kapia tētehi pito o te rori o Dundas i te rā nei e ngā motokā e toru e tū ana ki waenganui rori. Kāore tonu i te mōhio he aha ia te pānga o ēnei waka ki ngā matenga e rua nei, i kōrero au ki ētehi o ngā kainoho o taua rori me tā rātou kua kōtiti nei tā rātou puta atu ki te mahi i te ata nei nā ēnei motokā. Me te aha nō ngā pirihimana anō rā te hiahia kia waiho ki reira. Rāniera, kua tohua rānei e ngā pirihimana he tangata hei rapu ake mā rātou? I tēnei wā, kāore te Tari Pirihimana mō te rapu i tētehi atu i roto i wā rātou hōmiromirotanga i ngā matenga nei, heoi, e kōrero ana rātou ki ētehi o ngā kitemata nā rātou anō rā i kite, i rongo rānei i ngā mahi rerekē i waenganui pō, ka mutu āpōpō tirohia ake ai ngā tūpāpaku tokorua e te kaitirotiro tūpāpaku ki roto o Tāmaki Makaurau nei. Scotty. Kia ora rawa atu koe i ēnā whakamārama, Rāniera, tēnā koe.